Сарының қасарылда, сарылда, сіңгі елда ұйетен, ұйетен. Сананың қасалыда, салыда, соғал елда ұйетен, ұйетен. Энтер яс, энтер яс. Нарының қағасыда, қағасыда, неға елда ұйетен, ұйетен. Насаның қасалыда, салыда, соғал елда ұйетен, ұйетен. Энтер яс, энтер яс, энте, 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 энтер яс. Ханда тавр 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 гиннеко табан кирке шигшерин шигер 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 гиннеко тарин кэдин ахан тавр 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 гиннеко демэнгэ кирке шигшерин шигер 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 гиннеко.